barang beta ana-ana kampus bilang kata ose mo jaga beta jadi. Jang parlente lai. Oke, salam respect, welcome to my channel Kian Pang. Ya, kali ini beta mau buat prank lagi. Katong kali ini mau buat prank gertak orang yang beta seng kenal. Mau tau apa reaksi orang-orang yang nanti beta akan prank? Langsung saja kita masuk ke tempat eksekusi. Let's go. Kaks, permisi kaka e, beta tanya dolo. Kaka seng deng dong bilang kata kaka ada jaga beta ka? Jaga di mana? Iya, barang. Mana e? Dong ada bilang kata kaka jaga beta jadi. Beta ana-ana kompleks ada bilang dong, kaka jaga-jaga beta jadi. Jaga di mana? Aduh, shit. Bagini, maksudnya ni, beta kalo ada salah par kaka to, kaka bilang ini, kaka maksudnya ini, beta kan seng ada salah to, seng beta bilang berarti kaka salah jadi. Ih, barang beta. Gimana? Beta kan seng pernah buat masalah deng kaka to? Seng pernah. Nah, jadi kenapa kaka bisa bilang bagitu kata kaka jaga beta? Beta bilang di mana kamong? Tuh, kaka menyangkal lai. Kenapa? Kaka menyangkal lai lah itu. Seng, seng. Seng. Maksudnya beta bilang seng di mana, kamong? Duh. Maksudnya ada bukti apa? Beta ana-ana kompleks dong bilang jadi. Kompleks di mana? Ini mo sebelah mana lai? Au. Sini, jang bagitu, jang, sini bicara. Hi, ada bilang. Bicara, sini, sini. Begini, Kak. Kaka, beta ganggu sadiki, kaka. Ya. Dong bilang kata kaka, kaka sudah yang jaga beta di, beta ana kompleks bilang kata kaka sudah yang jaga beta ka? Iya, barang. Beta seng tau, apa? Tadi beta jalan datang to kaka to? Nah, beta ana kompleks bilang kata, kan tadi beta dapa beta ana kompleks sana. Beta bilang kata, dong bilang apa ini? "Kian, ada anak yang pake sweater itam putih jaga se." Salah orang kapa kaka e? Soalnya kaka, kan kaka cuma, dari tadi kan beta su bajalang to kaka to? Ya. Cuma kaka, beta dapa kaka seng. No, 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 no. Oh, jang bagitu kaka e. Beta kan seng buat masalah deng kaka to, kaka to? Seng ada masalah, tamang e. Tapi mengapa kaka bisa jaga beta e? Iya, seng ada e. Masalah sudah baru sampe, tamang. Maksudnya kan kalo beta ada salah kan bisa bilang to? Iyo, tamang, jujur sa bagini. Seng ada, bukan seng ada apa-apa, beta kan seng tau. Beta seng tau kata kaka ni dari mana, asal mana. Tadi, tapi kenapa kaka bisa bilang par beta ana kompleks, kaka jaga beta? Bilang di mana kaka? Tau lai. Ini dong bilang situ e, di tribun situ e. Sudah, kata saya baru sampe ni. Baru dong bilang kata ana laki-laki pake sweater itam putih, sandal Swallow. Oh, ini kaka salah orang apa? Au, seng kaka e. Seng, batul kaka, jujur sa, katong ni sa baru sampe. Katong seng tau hal yang bagitu. Seng tau baku pukul. Ternyata, beta kan bilang to kaka to? Ya. Kan kalo beta ada salah, beta. Ya sudah. Kaka dong bilang sa to? Saling maaf sudah kalo memang kalo ada. Seng, maksudnya, duh, salah kaka e. Nanti kalo timbul masalah kan, su seng enak to kaka to? Tapi, ya kan, seng ada masalah to. Tapi kan. Tapi kan to kaka to. Kali jang jaga beta lai kaka. Ya, tamang. Beta tanya dolo. Dong, ose sudah, dong bilang kata ose mo jaga beta ka? Barang beta ana-ana kompleks bilang kata ose mo jaga beta jadi. Jang parlente lai. No, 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 no. Yang mana? Ih, kamera su jalan ka? Oke, oke. Setelah nonton video ini, jang lupa untuk like, komen, dan subscribe. Ya, beta terima kasih ya buat teman-teman yang su nonton sampe abis. Dan jang lupa untuk follow Instagram Kian Tef Tutul. Oke, see you in the next video. Bye. Seng. Seng, Bang, ya? Beta ada buat prank kaka, gitu. Mari kaka. Beta ada buat prank. No prank. Siapa, kaka? Udah, nggak usah. Jang mara. Ini beta bisa angka naik beta channel. Seng apa, santai, santai. Seng apa tuh? Beta macam mana ini, beta? Channel apa? Kian Pang. Beta buat prank itu gertak orang. Beta mau prank, apa, gertak, tapi kaka salah. Tadi hampir. Jang mara, eh. Santai. Santai. Kaks, jang mara, jang mara. Beta ada ini. Buat video prank kaka. Oh. Gitu. Kamera. Jang mara kaka? Siap. Jang mara. Oke, siap. Tenang, biasa. Beta angka naik beta channel kaka? Boleh, boleh. Biasa. Jang mara kaka? Siap, siap. Sebenarnya seng ada masalah, tapi beta kan buat video prank kaka. Boleh, boleh. Oke, oke. Siap. Oke, mantap. Dan jang mara kaka? Ya. Beta prank barang terakhir ini. Siap. Oke. Siap. Boleh tau nama ka? Kian. Oh ya, Edgar. Edgar, e? Oh, beta Kian. Oke, siap. Mantap. Danke, kaka. Oke, siap. Bro, jang mara. Ini, katong sementara buat video. Jang mara, bro, e? Iya, iya. Jang mara. Kamera tuh yang ada sini. Iya, iya, tahu, tahu. Jang mara, e? Iya, iya. Bro, beta bisa upload di beta channel? Iya. Bro, jang mara, bro, e? Jang mara, bro, e? Iya. Permisi, bro.